Tura ad nuɣal, ad nruḥ ad nessebɛed cwiya, ad nruḥ ar tanerzut, ar Uqbu. Uqbu anda yella Murad Karuf ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. Melmi kan i d-yewweḍ ɛla kulli ḥal, anda ass-akini timlilit n leɛḍil n Uqbu contre l'US Barhum, terbeḥ, donc terbeḥ-itt terbaɛt n Uqbu 6 yiswiyen ɣer 2. D ayen i tt-yeǧǧan tuɣal-d tura ɣer wemkan amezwaru di l'interrégion akini n ccerq. Donc l'Olympique Aqbu attan deg wemkan amezwaru s 18 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id JS Ǧiǧel s 17 tneqqiḍin, l'IRB Lxeḍriya 16 tneqqiḍin. Anta nniḍen ar deffir le classement, voilà, Busɛada, 14 tneqqiḍin. Umbeɛd, imi ara tṣubbeḍ, ad twalim la JSM Bǧaya, malheureusement, attan deg umkan wis sebɛa s 12 tneqqiḍin. Et le pire du pire, c'est le MOB Béjaïa. Muqlet kan ɣer wanda tewweḍ, attan di l'interrégion, deg umkan wis 14, s 5 tneqqiḍin ɣef 8 temliliyin. Tmanya temliliyin, le MOB yesɛa kan 5 tneqqiḍin. Aseggas-akini, am akken teɣli-d ssiɛqa, akken qqar comédien-nni-nneɣ, t-iṛḥem Ṛebbi, ttuɣ isem-is, semḥut-iyi. Donc, balak ay t-id-tḍeggṛem dihina. Iḥemmel ad yini ssiɛqa, a ssiɛqa. Donc, malheureusement, les équipes am la JSK, am le MOB, aseggas-akini ur bdant ara akken ilaq le championnat, malheureusement. Voilà. Donc, le MOB attan deg umkan wis 14 s 5, ah, surfet-iyi, mmektaɣ-t-id tura. Qasi Tizi Uzzu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Iḥemmel ad d-yini a ssiɛqa, a ssiɛqa, Qasi Tizi Uzzu. Donc, a ssiɛqa, le MOB nettat tṣubb ar umkan wis 14, ɛla ḥsab ɣriɣ kra akka lexbarat i d-yeffɣen ɣef le MOB, mazal iɣeblan ttezzin fell-as, yezmer lḥal ad tečč tiyita kter n wayakini. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt.